Okay, mga kasangkayan, oras naton ha Bug-os Pilipinas, alas 5:25 na po. Good afternoon. Malipayon nga pagkarusa, medyo mauran-uran iton panahon dinhi ha Samar, ha Catbalogan. Yana pa gihapon, mga kasangkayan, nga petsa 5 na iton Agosto, tuig 2010. And then, kumusta kamo? Hinaot ta nga, and then, aada kita iton maupay nga, and then, kinabubutangan, no? Ano pa man yana nga adlaw, yana nga kakurupon, mga kasangkayan, aton ikaka-mano-mano, o, may-ada kita dinhi bisita, no, iton aton Assistant City Planner. Assistant City Planning Officer iton syudad o iton city government iton Catbalogan, an ngaran ni Sir Raulito Reyes. Amo gihapon iton acting Tourism Officer. Tourism Officer iton Catbalogan. Sir, good afternoon po ha imo, sir. Good afternoon ha aton ngatanan, labi na gud an mga mamarati dinhi ha Catbalogan. Yes. And then, adi na kita, sir, no? And then, pag-absog ka gud dinhi namon maging bisita ini nga aton programa, dara nga damo man gud iton mga, and then, pakiana iton publiko, no? Nabis pa may kalabtanan iton Catbalogan, kon ano na iton mga gindudumara nga mga plano iton city government, iton aton, ano na nga mga action iton ginhimo iton city government under the leadership of Mayor Ted Poy, ini nga administrasyon. So, sir, and then, napapansin iton mga Catbaloganon, no, nga ha yana, and then, nagtitikarisyo, nagtitikarabong iton, o baga nagiging busy na it Catbalogan, tungod siguro ini nga nagtitikapeke nga patron iton Catbalogan. Pero nabaro kami iton naglabay nga semana, sir, nga, and then, nagkamay-ada iton paghurimangraw iton, I think, mga tulo nga LGU dinhi ha Samar, mangisumpay iton turismo nga ginpaplano hiton tulo nga LGU. Tama po ba ako, sir? Oo, amo dito nga istorya nga may plano an tulo nga LGU nga magkamay-ada hin sinisiring nga Samar Tourism Loop. So, ano ito, sir? Ito nga tulo nga LGU, nagtikang ini dida han pagbisita han taga-CITEM. Ito nga CITEM, usa ito nga opisina han under ha DTI, nga Manila-based ito hiya. It meaning it CITEM, kuan hiya, Center for International Trade, Mission and Expositions. Sa ni baga-baga hiya show window it Philippines in terms of promotion para sa mga country. Amo ini ito niya, kuan, sir. And then, paano, sir, sa an nahitabo ito dida, kuman hira, an gin-identify nira nga lugar para an showcasing para international exhibition. Ha bug-os nga Region 8, Catbalogan, ha Samar, an usa nga napili. Nga napili ha Samar Island. Considering nga Catbalogan diri hiya stand-alone nga tourist destination, nag-suggest ako an Calbiga, kay Calbiga usa liwat hiya nga napili, diri la hiya an Catbalogan. So, kuan ko ira, gin-suggest ko ira nga magkamay-ada hin tourism loop, Calbiga, Catbalogan, Daram, then an tourist magawas ha Babatngon. It is a tourism loop, a tourism destination nga the tourist will not be passing back in the same route going back to Tacloban. Meaning, from Tacloban Airport, then to Calbiga, then Catbalogan, then Daram, then ma-exit ka na ha Babatngon. Aha. So, by by boat na. Kay from Daram to Babatngon is only around 30 minutes. So, ano man an may-ada ha Calbiga? An may-ada ha Calbiga, hira an may-ada pinakadako nga caves dinhi ha Asia. May-ada liwat nira pinakadako liwat nga falls nga aada ha Calbiga, an Lulugayan Falls. Tapos, nakikita liwat naton ha Calbiga nga hi Mayor Mito, once upon a time, dida han 2002 ada, nagdaog an Calbiga in one of the most livable community in the world, Europe. So, nakikita namon nga an Calbiga may potential na hiya, may ngaran na hiya. So, nag-suggest ako kan Mayor Mito nga why not join together nga magkamay-ada hini nga loop. Calbiga, Catbalogan, and Daram. Then, nagkamay-ada liwat hin inventory ha Daram han underwater nira, courtesy han GTZ, kanan DTI program. Gin-inventory ni German divers, upat hira, for 2 days. Didto ha Daram? Ha Daram. Ito Daram ba, sir? May-ada hiya haduag nga kadagatan? An Daram, makikita naton nga an Daram, halaba it iya coastline, kay isla hiya. Salit iya coastline, halaba hiya hin duro, dara nga island. Iton Daram, o, siya, siya. Daram Island. Daram Island. So, out of nine nga mga dive sites nga gin-dive han German, Upat hito dida, gin-declare han German divers nga world class hiya. So, sumiring na ngani German divers nga ito nga dive sites are world class, iba na hiya nga statement. Kay mga European, diri pero sugad aton nga mahilig mambola. They are very objective in terms of assessment. So, gintagan kami mga picture han underwater han Daram, nakita gud liwat nga world class hiya. Kay yana ngani nga panahon, ginpakita ito didto mga barangay nga involved ito nga area, na-shock an mga paragpanakan nga may-ada pa ngay-an sugad ito nga kayamanan han Daram. So, yana an Daram nagdapwersa liwat, napursige liwat nga paggamit ito nga ira resources. Kay makikita liwat naton ito usa la nga programa dinhi ha aton nga instant livelihood dayon is tourism program. Okay. Kay mag-invite ka hin bisita yana, buwas aada na, ma-dive na, may livelihood dayon, kay may-ada na economic activity, may-ada na ma-provide hin services, ma-provide hin guide. So, makikita naton nga an tawo nagiging aware dayon han pag-preserve han environment. So, ano naman an Catbalogan an role hin dinhi? It Catbalogan magiging jump-off point in tourism. Kay the only way to Calbiga is via Catbalogan. So, from Calbiga naman to Catbalogan, Catbalogan na la ma-stay kay Catbalogan may mga hotels, may restaurants, may mga services ito diha. So, nakita liwat in NCITEM nga this is a very unique loop nga malibot, pwede ngani i-reverse from Tacloban, Babatngon, Babatngon to Daram, Daram to Daram to Catbalogan, Catbalogan to Calbiga, Calbiga to Tacloban. Or pwede naman liwat from Calbiga to Catbalogan, Catbalogan to Daram, Daram to Biliran. Kay 1 hour man la ngadto ha Biliran. Oo, sir. Sir, inin, na-mention mo na iton Daram, na-mention mo na iton mga tourist destination spots iton mga lugar, sugad iton Calbiga. Iton Catbalogan naman, sir, ano ba iton pwede kanion nga makasiring kita, ma-attract ngan ma-amaze iton aton mga turista? Well, ha Catbalogan, masisiring ko, we have a little of everything. May-ada kita nightlife, may-ada kita. Didi pa la ha City Plaza, sir, no? Didi ha nightlife na. Didi pa la plaza, may nightlife na hiya. Tapos didi naman liwat ha Tigbayaon Cave, masurog hin duro it mga cavers yana dida, damo it mga bisita nga nakada na. In fact, ito kuan dida ha Tigbayaon Cave. Damo hin duro it iya volume it turismo dida ha Tigbayaon Cave. Ano ini, sir, nga barangay, sir? Ini between ini Yabong, Tigbayaon ngan hin Lagoon dinhi ha Catbalogan. Paano, sir, naton naiihap iton mga turista nga napasyar dinhi? Aada ini kan Junie nga Bonifacio dida may Abisamis, kay iya man an guide hini nga mga turista, kay iya man an may-ada mga equipments para spelunking, tawag caving spelunking ito niya. Oo. So, makikita nga Catbalogan, aada na hiya ha world map.